Punish you. Na you stupid. Benjamin. Hello. No be 2 days Benjamin don dey for Nigeria now now. Hello. No be 2 days. You don reach where dem say dey beg. You no fit wait make you stay 1 month so that make we know wetin we fit do for you for Enogie platform. Wetin be your name wey dey talk so? Who be that woman? Na be Drop that woman. Drop that woman. Your name na Benji. Pretty, na pretty, na useless woman. I don drop am, na idiot. Na very useless woman. No worry, your own dey come. They'll soon deport you now. You feel am. Hey, you know whether e go reach 2 days. No, e go first reach 1 year before e go say make dem help am. Man, I don't get dirty ashawo women wey dey work for Germany wey no know where You bring am come down. Look Jazz o. That one, na me just dey insult that one. Look Jazz. Some people dey insult that one. E get one papa one boy say e get wetin go tell me take come back. Benji, boy, fire. E get one papa say e Mr. Benjamin. Tell me take come back. Dey fine. Well, we don't let out. Oh, they went out there. You say this country. Although maybe we are now, Chris, Wegbe. Me I that picture no say, bro. Yeah. Send the number, Jimmy. Make I you send the number, Jimmy. No, the man didn't tell you. Ah, bro, now let me see you now. You show yourself now. Ah, ah, why Yeah, na me. I just dey enter house now for work. No be lie, Try bro. I don see you. Jimmy, huh? Me didn't enter. Confirm, confirm, confirm. No shake it, bro. No shake Okay. it. Okay. No shake it. Thank you. Okay. 1 million not now. No be lie. Mr. Esto. Who dey talk again? Who dey talk next? Yeah, now what do? Yeah. Mr. Benjamin. Yes, bro. Yeah, well done. Sorry, eh? We already heard something. We say sorry. But the only thing I want try to ask, because we no really dey try to believe wrong information. Wetin really happen? Sorry, oh, because now when you dey come back, wetin really happen? Because na different story we dey hear. You just dey join the live stream, abi? Yeah. Okay, you no fit dey watch wetin I dey talk since all this while. No, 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 no. I even just newly follow you now. As I just see you, I just fit follow you before I follow you. I send many requests for you before you accept me. You know, understand? I believe a lot of people have screenshot my videos, screen record my videos. Sorry. So you're supposed to understand when you listen to those videos, you go know say you will know wetin me dey try talk. But for me to come still dey start from beginning, I got a long story, bro. Starting from Okay, sorry, no, now. If that, God is our strength. Everything will be fine. No worry, I will send you 200,000. Yeah. Who talk am so? Because people when they talk like you need to mark una face so. Not be to use mouth take dey talk 200,000. If you dey Europe, na easy something for you now, but you go come gree. Don't be say if you dey, no be everybody go fit still do am, but so who no dey talk, abeg, make you Hello, bro, abeg, na me again, na me fair talk yours now. You know say this place, we dey suffer, dey talk as possible, no dey insult ourselves here. So I like as we dey drop people wey dey talk anyhow. Like, I watch am for Mama Okpaika platform. She say she talk to your dad. Your dad say he no involve, he no call immigration on you. Make dem take reject your entry. How you now take, no say na your dad o, for you to lay this kind of allegation, na very big thing. How you take dey sure? Is it that immigration for airport tell you say na your papa report you? Because we dey try to understand. Because you say now no be your dad give you paper. So your dad no get any control over your document. So how your dad fit take revoke am? Abeg, make una no talk to this person. Make una just leave me and na. Shey na you be omo something calling, sabi? I go answer your question. I no dey block you. So your mama Okpaika, we call her mama because she's your mother or she's your mother in the coven or wherever, I don't know. Wetin that woman say she called my father, who do something? If your papa do you something, you know say get wetin person go do. If you know say the thing don spread, you know say the person no go talk say na him do am. You know that one? Did you know that? And this one dey vex me for now because sometimes That one na truth. That one na truth. They will dey follow una dey talk. Yeah, okay, that one na truth. Okay, you don ever see who use gun kill person, they come catch am. They will say, "No be you shoot that person." Many dey bold accept say na dem do am. That one na still true, sha. So na you take know say my pa no go fit come tell you say na he do am. He no go fit. As the British Okpaika wey be witch, na here for dey send am message. So that woman, she's a witch. She's just a big witch in the social media. Nobody believe in her, but she's trying to force herself on people. When they hold me down for there, Bishop Baker called me. They console me, but they break. That woman change the narratives. That makes her a big witch. Yeah, because she's happy about your situation. Na devil. Yes, nothing else. Me no dey cry for Germany. Me no dey cry for the UK when she dey, because me, she no dey okay. Ah, ah. Happy as you see my hair, no suppose be like Burna Boy. Una no dey get sense. I dey cry for nonsense. No. Ask am. If he talk, if that man fit answer am, make she come collect money for my hand. I'll dash am money. Idiot. Me no, they no dey touch me right from your plan, I dey plan things, dey try to do fix one or two things. No be her matter concern me. That one dey find view. Right from day one, she's opposite, na dey find the goal. So she's my enemy. So me, I no fit need that one life, because no be life one dey live, no be she dey live. She have her own life to live. That kind life wey dem dey live so, when you take the person go dey do bad, then go dey stand on top, one dey claim right. Me, I no dey follow person do that kind thing. I no dey follow person live that kind life. So Bishop Kpayaka, make dem screen record me, make dem go show you tomorrow. Still go use me take do another video. You hear? And make sure say you dey call Peter every time. Dey call am, make e dey give you information. If I bring record come outside, you yourself, you keep your mouth shut. You wey be Kpayaka, you will keep your mouth shut. Recording wey that man take talk some yeye yeye things. If I bring am come outside, you keep your mouth shut. I dey Nigeria, I get problem with that man. That man say I no go fit enter Germany. True true, I no really fit enter Germany. Then you are talking nonsense. Make thunder fire you, fire your generation, Kpayaka. You and your generation, you and your people wey una gather come. I no wan dey swear, sha, make no be like say una go dey feel say maybe you dey pay this boy for body. No, no, no. I have many, many Isha as friends. Na Isha I be. Whether una call am Isha or Isan, all of us, Isan, Isha, yeah. Na im we be. But if una see person for Isha or for the Isan wey no do well, Make una wear am cap wey no good. If you see who do well, make una wear am e cap wey good. Don paint everybody like you see person dey do bad because na your tribe. You wan quickly do make dem say make you take repair the person name. Which name you dey repair? What will you see? Opeka, there is nothing you can say. People that have sense, they listen to me because father and son dey talk. We are family. We know how we started. You know, you be outsider, you be idiot. You don't know anything for inside. You don't know anything. Even uncles, some uncles, some far relations, they no fit know wetin me and this man don do, wetin he don do me and wetin. Ah ah, forget about what you're saying. Man wey be say I go ask am about him own daughter, he go start to dey curse me because I ask am question. Why did you do? Why? Why? Start to dey curse me. That one, na him una say na better person. I no dey swear for am, no mean say I no dey vex. I see, I no dey vex right from day one. Before I even came to Germany, me and Nana, he know we be cat and rat. But I no dey swear, I no dey carry come out for papa, come dey talk to papa anyhow. No na. Or come dey curse papa parents. I no dey do am. Una suppose know me. I no dey wan. We fit talk other things, fine. But say papa issue, mama issue, no. But e get where e do reach. Na him Vera take vex come dey talk. Some men call me say, before I no wan stop Vera, I say no, continue, do am, because na me dey do am. Come and say I be lazy, you be lazy youth, or you be this one, or why you dey? Why your papa go dey do evil? Why? Why doing evil to your own son? Why? Even my sister wey dey German, that man don spoil that girl life. But that one no know where she dey. She no know where she dey. She think say na good life she dey live. She don't know. That's too, no, that man, eh? They will burn am. Okpaika, na you go carry am come. Na you go carry coffee come. Ozuo Okpaika, idiot woman. I no wan curse you, you dey curse yourself. Dey turn my own matter to saga. I no dey do saga. And for your information, you guys, see, please, nobody should come and say something about Okpaika or German lady, German first lady. Yes, see, I no dey Europe again. You see that circle? When e take dey curse people, when e take, see, I no dey that circle. If you wan call person come here, na go call like Pella come here. Na Lagos I dey, na Lagos Pella dey. Go call person like Pella come, or go call people that are doing streaming here. Go call them come. You see all those one wey dey find small small view for UK so, and German last lady wey dey find wetin you wan take chop. All those one. No, una no dey mention their name for my platform again for this my person. So una see my name. My name na Abdul Days. See, you see that their name Okpaika, be wey they call am, be all those native Ozuo names wey they give their, see. I no wan hear, I no wan dey hear am for here. If you know say na their matter you wan come talk, be like say I go dey drop you instantly. I no go let you talk am. But yeah, everybody get your own class. Those one not my class. Benjamin o. Sorry o, yes, sorry for wetin happen. You still get mama? I get. Oh. My head, two head take comot for Germany. He told me before. Say if I see head take comot for Germany sef, me go thank God. You no know wetin that man do. Wetin he do me, wetin he no even use him mouth talk. If abroad no be place wey person dey fear life imprisonment, eh, that man reach to your go use pillow take press him neck for house, make your go. But dem know say na me still do am. So I just fit avoid. As I still avoid am reach, no let me rest. See, people that knows me understand. Wahala dey o. Hello, my brother. E don reach. Make you forget. Just nothing wey God no fit do. Just leave everything for God. I understand your pain. Just Call person fit lie. You call am, you go for call me join. You go use one phone, you use am, you tell am say see. Or why? As I dey call you now, I wan call your son. I wan call 12 o. Nobody dey shout. Oga Benjamin, no just worry, just get patience. Record everything, go play am. Because me, I get questions wey I go ask the man. I go ask am for your present. I go ask am the question. Maybe you go say no talk. I'll say listen. I'll play one video for you or one record for you. You go hear am. Dem fit still get question to ask me where me for offend am. If e be say me don steal him money before, if e be say me don thief something before, if e be say me don spoil one or two things wey he get before, then he go tell you. You go still listen. Benjamin, I go message you. I go find 200K send come for you. Yeah, no worry. Just leave everything for God hand. Many people die for Brazil wey dem no see today. Leave everything for God hand. That's it. And make you no dey explain again, no dey talk anything you want to let am dey your mind. You understand? You know say na social media everything dey. No just dey, just ignore, abeg. Yeah, and just forget anything wey people dey talk. Na dem mouth dem take talk. You know say as e be say na social media, dem want Maggie. Just forget, you understand? God get the way he dey do your own things. Me no even worry. He don live his life finish. Me never live my own finish. So na truth. Wetin Papa Benji dey vex, wetin your dad dey vex for na, dey vex say you marry Vera. Na that one dem say dey vex for. No mind, see, na that one be the issue wey me and dem dey get. Person wey fit dey vex for me. See, I fit be one of my friend now. Wait, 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 wait. Okay, continue, continue. According to your dad, you say you never offend am once. You no get, you don do am once. They say the issue, where the issue for start be say he tell you say make you no marry Vera, you come go marry Vera. Because if he say Vera don get children, enough children for house, and you too young for Vera. Me and Vera, we marry? No, Vera born for me, fine. But we will talk go there. Wait, make I fit answer your question. You ask the man wetin me take come abroad. No, he say na he carry you come now. Me when you know, na be na no dey listen to na, oh God. No, no be we no dey too dey believe your dad again, because this one wey e come happen so, wey your dad come your support, make dem carry you go house. So we no too dey believe am again. Everything wey talk, we no dey believe again. My papa no carry me come anywhere. Wait, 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 wait. My papa no carry. My papa born three children for Nigeria. I have elder brother before who died. My papa no carry any of us come Europe. Any of us, my papa no carry come Europe. My papa stayed, was it 22 years straight? He no come house. Straight, he no come house. He came 2014. And that year I graduate comot for AAU. 2014. When he came, he no even know how he take come. When he come, na me go wait for am. Na me welcome am. I only tell am say for hotel room. He suppose stay where, if I don die tey tey, na me still save am. I no wan dey bring many many, but I'll bring details. See, nothing dey happen. No be say I say make give me money o. No be, they don run. Our people, wetin dem dey go dey do for the German side? They go say they go deport some, some go still dey. They will deport some with children. They will deport some with belle. They will deport. Ah, no, no. German, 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 dey wicked. All lovers. Na so dem be o. All lovers, what do you say? Don't humble. That's why saga no good. You don't humble how? Or did you say nobody knows you? No dey reason Did you say wetin dem anybody dey, knows no you? dey reason, no dey look wetin dem dey write. If you dey look wetin dem dey write, you go dey provoke. Me even dey mind. You no dey mind. Me just dey observe. Na because people no many based on our night. People many, me I no fit read am. I no go get time. I dey mind Go dem. follow. No get wetin dem dey write. Nothing dem dey write. Na people wey dey Enter insult na enter. Jobless as Roma, enter come talk am. You know, not like this you fit talk am yesterday now. Come talk am, you take talk am, say you no go invite me again. Come talk am for here, make everybody see hear you. You know the people. The Why people you when why you see you them, why you go unfollow me? Wetin I do you? Who unfollow you? Benjamin, You unfollow me. You follow me, oh yes, oh, you follow me. Why? Benjamin, Money wey you say you want to give me, where the money? Benjamin, wait, let me tell you something. As you send me paper, you send me your paper for DM. You send me. You send me wey be say I no come put am for you. You no see am. You send me. No, you talk am. You say na this name. You no send me paper. Oh. You no I send wan me. Oh. even see you. I wan see you before person dey No. talk. You wan invite me? I wan see you. I no wan fit see show one my. invite me. No say there's people sabi screen record. Oh. People not good. Now they go saga me, abi. Dem sabi. Make All dem those saga one wey me. all of una still do yesterday. No, they no go I see saga am you. for one Eh? platform. They're not good though. I see am for one platform for Facebook. Okay. Now before me enter here so. You see am for Facebook, imagine. Yes, yes, I Imagine. see am. All those one wey dem do I go yesterday, send you my paper now. I will send am for you now, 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 now. Now you go unfollow me. But I no follow me back again. I will still send and give you, even if nothing spoil. No matter what, You still I go still send and give You you. still send and give you. Yes, even if no, you no need to follow me back. I will still send and give you. No worry. I want to send you the paper now. I want to. You still send am for DM now. No matter. Na DM you put am for DM. Thank you. They say okay. Go saga you. See, let me dey hide my No, face. No, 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 no be he. Na you that dey talk. You say Madam Vera go saga you. Now they talk now. They say Vera go saga me. Now the person comment now. Wey Benjamin say ma show my Vera, face. If Vera go You know, saga you know, he husband saga you. help am. He no go saga You know, you, no saga mind you. She them. no Me saga know am. you. She no saga you. Me I know. I no dey mind wetin people dey write. No dey mind them. People can talk wetin dem no know. You no know them. You no know. You no know Vera. You no know Vera. Canada. E go come as permanent residence now. E no go come as Aduro now. I go invite am now. If you invite person, no be you to come as permanent resident. Na him now. Alex No be say Clark. you go there. Do am o, do am, do am, do am. Make sure say you do am. Just put it. Just put it. If I don't do am, if I don't do am, if I come your live stream tomorrow, no follow me talk. You go do am. You go do am. Come dey wait now. I no see your paper. He don send am. Now. Check now, doctor. I never see am. He don send am. No, e get why I follow you. Na me even wan follow. Okay, yes, yes, yes. Follow me now. I just dey sleep since I wake up. I see say make I join your live. See say ah, Benjamin don follow me. Wetin happen? How I don do? Then, You go follow. Then no vex, no vex. You don do. As far as you still do the money, no vex, no vex, no vex. I'll follow you. So this so my eye dey chook. I say you come. And no get live stream now. Make you still go now. I don't even know who dey talk. That make me unfollow you because me just dey unfollow. I just dey unfollow. You say? No, no be lie. I suppose go there o. Stream na. Go no get live stream, make no get to support you. Yes, so you see wetin you see wetin go really remind me so. Get chance. Na better thing you remind me so. Bros, me I go DM you, make you for fit go Nogie o. Nogie na Monday, today, this morning. If you no get hope, I go share the live give you. You need to do Nogie. For ya, dem no dey see shame, brother me go. Who wan laugh, eh? Make laugh. E better say dem laugh you than be say dem cry you. Who wan laugh, make laugh. You go. You no get na my G. Na me no dey, me know whether person dey laugh again. E even get, you know, say e get where you dey for life. You no know whether person dey laugh. Person wey don dey do am for here, you no know be person dey laugh again. Me know whether person wan laugh. Anybody wey wan laugh, na you know. No worry, I'll send am give you once I end this live. Yes, thank you, my sis. Thank you, thank you. He said, "Madam, I beg, help am. Benjamin na nice person." Yes, na really nice person, because since wey I take dey Facebook or TikTok, I never see say he intervene for all this saga. He no dey talk. Do you hear me now? He no dey talk. Thank you. So if you want to help, not too much, too much talk. 5 euro na money. So na so e be. You are welcome, Eli. Thank you, my sister. Good morning, everyone. Good morning, ma. Good morning. Brother Benjamin, very sorry. Thank you. I greet you. How things now? No problem. Thank you. I hope you are okay. You said? I said, I hope you are okay. Yes, I am. I am little bit okay. Don't worry, God go do am. Everything will be okay. Okay, ma. Thank you. It's one of those things. Yes. Ọmọ na we na wo ka wo ka we na you we na. Bella, how many years of document do you have before you go to Nigeria? Okay, you must have passport before you go to Nigeria. Most of una, I no understand o. Na sense whether they bury am for ground, I no know. Why una dey talk like this now? Must you count your document before you go to Nigeria? Okay, we first count the years until you don get passport before you go Nigeria. Europe don really make us like document don be like. Hello, Benjamin. Yeah. Morning, it's me, Sophia. How are you? I'm good, and you? I'm fine, thank you. I'm calling from UK. How can someone put something for in your account? That is account number. Okay, that one on the screen, eh? Yes, yes. Okay, okay then. I'll do something tomorrow, yeah? Thank you, ma. God bless you, ma. Yeah. Thank you. Thank you so much. Okay, so I will try. I will do something for you tomorrow. Only for Ireland. Let me leave you people, eh? Okay, ma. Thank you. Yeah, stay blessed, eh? Yeah, bye. Yeah. Mommy Ele, you are welcome. Account number. So I will try and do something for him later in the day. Okay. Thank you, ma. Thank you. Enogie say I don put small thing for your account. Enogie, which thing you put for the account? Come up if you put anything. No, yeah. Mudia, if you put anything for there, you come up. Make we see how much you put. You know, say if he put something, me go see am for here. Godfather, 10,000. Godfather put yesterday, 10,000. And Godfather still come up say, "I put 10,000. I put 5,000." So, yes, sir. No money dey waste. Yeah. No money dey waste. No money dey waste. Even though na 1,000, na money. You understand me now? But if you come dey write am for comment section, say you no put, you go put money and you no put money, which is very bad. Must I come up? Yes, yes, you need to come up to defend yourself. Yes, you need to come up to defend yourself. But me no see alert now. I no see your alert now. I be your, na ghost money you dey send. I better send me ghost money o. Nah. You only use money send. Na audio money send. Audio, na audio. Nothing dem no dey see for audio. If you do audio, some people dey use some audio dey release. Nothing dem no dey see for audio. You know, for abroad, you no dey too see alert. You no dey see alert, no be true. For Nigeria, you dey see alert. If you just dey enter, you dey see am, e dey show. You don't know. I just tired. As you dey send, e dey show. They say whether you be secretary. Yes, now she fit be secretary. I be secretary now. A person wey be moderator, no be secretary. Be secretary now. You dey fear. You dey fear. Bros, do your own now. Make secretary handle am. Do am, do am, do am, come. Do am come, do am come. Make I show you how much you send. Make you know say secretary too still get mouth small. Let me go see your house for a while. Ah, ah. He say make go stay my house. You know where her house is? Well, see, I get house for Lagos now. You dey in the fear. You know where her house dey now? Rose, you dey fear. My house, make I tell you where my house dey. If you reach Lagos, if you go all this Iyana Ipaja side, Ayobo side, na there my house dey. So if you know say you wan go, I'll carry you go, no worry. If you know say na there you dey o, no be say you go dey Europe now dey make mouth o. You dey hear me now? I'll call my senior sister, make e give you key. They'll give you key, you go enter house, you go relax. No be cho cho cho, na online we dey o. Make you do your own. Black Rose, do your own. This life, na wetin you fit handle, na you dey, na you see, na be your own. No be wetin another person wan do. No let another person go concern you like that too much. Na wetin me wan do, na him dey talk. Ah, okay, say na Europe I dey, na so na. But you dey look for house now for Lagos. You know say people wey dey cry for Europe sef, if they see who they deport, they'll go happy say, "Ah, thank God o." Person wey don dey cry since, maybe they don send a letter again. But if you see who don comot, you go say, "Ah, thank God o, God, na you do this one for me." If you don dey cry since o, but if you just see person, "Ah, thank God o, ah, thank God, na me come see better pass this one." You just dey console yourself for there. They say na Europe I dey, who ask you? Who ask you where you dey? I go send you 100K today. Na, you na send me close. Neo, see wire, no be so. You send me wetin, 100K. Na so na math una take dey write am. I no dey see 100K. This one I say una send money. Person never bold send me 100K. Person never bold send. How much be 100K for Europe? Yes, Flying Jet. Flying Jet talk say Europe better pass Nigeria 10 times. Europe better pass Nigeria, but Nigeria, if e no be our government, me I be talk say Nigeria be dey okay, because if for Europe, nowhere dem dey sleep o. Nowhere, everywhere make kata, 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 Europe kata, kata. Europe get fine, fine, they get fine, fine place, but e no too fine again. But e still fine. I might say don dey rough am. But if you still live in Africa, if you get your money, you will enjoy. Anywhere wey you dey, if you get your money, you go enjoy. Me, I no get money. If money no dey Nigeria, there will be Cuban, no be Nigeria dem dey. So we have really rich people in Nigeria. Person wey say he send money for you, no get. No get say Benjamin get money, na big boy e be. Benjamin get money, na big boy e be. But you be talk say you send money now. I come say make you help me now. I come say make you send me money, na bad thing. Send me money, bros. I no be big boy again. My big boy now, I don drop am. As I tell you say send me money now. Some people see say I see the form, as they say send me money, I see the form. I want to talk am now. Abi man wey kneel down, dem no dey. No worry. Person wey need the money, dem no dey give am. They say I be big boy. Okay, the one wey no kneel down. No. See the one wey no kneel down, wey dem donate for that time. Blessing CEO. Blessing CEO wey like say cancer dey do am. You know how much dem donate for am? Eh? See the one wey no need money. You know how much dem donate for am? Wey say cancer. You know how much Nigeria people donate? Person wey kneel down, dem no go give am. That one now don enter voice mail. You know how much Nigeria people donate for am? Eh. Yes, though. Make you still say they are racist, even too much. Business, yes, good. Nigeria, many Nigerians say na racist now, so. No, you know mean, even though no be your brother, no, they like when person dey lie, you know. Let's say as I say na my, they like make person dey lie. I don tear my shirt. I don wear tear tear shirt. They ask me, they'll say, "Ah, where those your fine fine clothes?" I say, "That man no let me carry anyone. Na dirty." As I this, I no just get money. Maybe I go call one person wey go help me. Abeg, put me for house for like 2 days or 1 week. Show na for send money. Because people see me for hotel yesterday now, they no gree send money. I no get where I wan sleep. Make I go sleep junction. At least I still hold hotel money. So I na rent am na sleep. Abi? Okay, maybe read this comment. So this nature say how e take need the money. Person wey enter Nigeria yesterday, yeah. Okay, nature, let me tell you how e take need money. If e be say as e dey there so, no dey look am o. Na cloth cover many things. Do you understand me now? Person wey no need money, dem be gather money for that one. You know say as person don first go Nigeria, money wey e carry go Nigeria, if e don use am before dem deport am, e don already go use am, no be if e don go use all those money before dem deport am. If you say e never first use the money, na im dem deport am, for still get money for hand. I'll keep my mouth shut now. You no go even know say something happen. You know, na no know. Na me talk am, na I talk am. If I no wan talk am, you for know. They no tie me for plane now, like they handcuff me now, carry come now. So you no fit know. Na me talk am, na me you want your talk am, na I talk am. So you wey first come Nigeria spend money. You no know say I suppose go back, go refill my pocket for some time again. They tell you say if na carry, they come carry me for house like this. I no go see some millions wey I wan use when I no go even spend throway. I will spend am codedly. I no go spend am throway. Nobody go. Make we read this one comment. Sweetest. He said, Benjamin, as a ratel man, try go Abuja, make you see VDM. He will fix you up. Yes, I be Thank you. Ratel man. Yeah. I need money to lodge for Abuja. I know say I no get house for Abuja. If I go Abuja, I need to, you know, need to be at somewhere. That means you go get. You need to be at somewhere because if VDM still be like government, dem no dey kuku see am o. Dey hear me now. So you need to still dey somewhere if you reach Abuja, all those things. Before you fit see VDM, Ah, God, this thing can provoke me. Ah, people wey dey Nigeria, dem go still dey do well pass people wey na that those one go come dey let. This way. Na so. Esther baby, you are welcome. Still dey ask for work. Which work? Go say dem no hold your money wey e dey for Sparkasse. Say who say dem don hold your money wey dey for Sparkasse? Una no go use laugh take kill person. Which one? Who say dem no hold your money wey dey for Sparkasse? So, finish all the money for this. Just one after 11 years of savings. Na from German. Na this one I tell the mumu. You when they talk, na you be fresh, fresh what? When you come, when you dey Aduro, when you no get job, how much you save? When I tell the count years, follow person. Na now we go fit dey read comment. You ask how much you don save, as you dey, you no dey pay for anything. Make dem dey write abadabidi put for them. Money wey I take buy fuel, you know I no dey drive car for Germany. It's since 20, was it 2019? I started driving, 2019 December. You know how much I take only buy fuel give German? You know how much I pay for insurance give Germany? You think say I dey German, I just dey, if I just see 1 cent, I just keep am for pocket. If I just see 2 cents, I just keep am for pocket. I was just living normally. That is how you live. Abi? Lucky, you are welcome. Oh, good morning. Oyibo, when you see so, they tell you say to do that. My brother, how are you? I'm fine. I'm fine. I'm good. Good morning, Lucky. Lucky Omons. Lucky, are you there? They'll just dey there. They'll just keep quiet. Yeah, they sleep. They sleep. Sleep, they worry that one. They say they sleep. Wahala. Me, make you just start how to plan how you want to start your life back. Because even coming back to Europe now, it's not going to be easy like that. Make focus. You dey confuse am. Make you focus, you understand, my brother? Make you focus on his life now, not wetin he want to. Even coming out to social media sef to beg. Yes, exactly. To even beg for money now, for me sef, who wan help, na him go help. Na criticize, na him go many pass. To even coming out to even beg for money sef, and me myself, e be like say this is one wey dey talk about this, una dey mock am, una leave am. Nigeria, e no be small pikin. God go help. No, make dem no dey put that fear for your body, Benjamin. Who want to help, help now. Dey join person dey insult. The only thing wey you go do, I'm telling you, even sef, you say come out, say wan come dey beg for wetin? Who go give? Na who go cost? Wetin? You know wetin you go do? Social media money sef, I no sure say you go give yourself. Mama, don't worry. I'm just doing my video, not because I want to beg. If you open GoFund, people go donate money, and you go take your story put. GoFundMe. I have GoFundMe. You no get any story wey you wan talk. Who wan help am, make e help am. You no get any story wey you wan talk. Bros, no talk anything again. Who wan help you, make e help you. We don first do small thing day for yesterday, we still dey do again. No, this one be like say dem try to spoil everything. May God bless you. Okay, King of West, you don do small thing. You don do small thing. You say? You don do small thing. Which account you do am put? I do 20K for you that day for yesterday now. When you dey inside that hotel. Uh-huh. No, me first come up when you say me I call the name. No, sir. Yeah. No, sir. Okay. If na you, thank you very much. Make you focus, bro. How you want to spring up again? No be this one. Me, no, those one no join, really. My brother, he join. See, no join, mama. Even though na 1 hour, una take dey fear. E no join, e no join, e no join. Oyibo dey destroy una dey go. Only my 1 hour is enough for me to think. Person with the papa get issue, na for we to find how e go fit resolve the issue. No be say make we dey put fire dey join am. I'm telling you. May God bless you, brother. All of us wey dey here now, we had our papa, we had our mama for inside house. Person we with you get issue, you need to resolve am with am. Even that papa wey get now. If you no talk am, now you go take know say no. If you no talk am, now you know say me and my papa get issues. Bros, may I tell you one thing, eh? Me, you no go know. My brother, leave am o. You see those one wey dey say, bros, me I tell you one thing. After you finish your live video, now they comot here. Now then they gossip you back. Shameless people. All of us, we dey get, sometimes dey get clash with our parents. Truth must be told. Abba is a father, is father, mother is mother. Everywhere, everybody. But I know with your anger, with anger, whether the way ni aba wa re mu dia ne, o wo fuck up iwe ne mota wa jo na ta. O isa ma jo arobo pa gbomo, akirobo no se fare si o kegbe. Yes. That situation why you now said that, that is where I got angry with your father. No matter what the misunderstanding you had with him, you should have come and assist, which is because if we are a child deported, your father will not stop them not to deport, but to show that little concern. You understand? Mama, if That is the only place I stand against your father. But say for you to come out on social media to insult your father, nobody, no reasonable child, no reasonable pikin wey papa mama born well, wey go support you. You be big boy now. Come dey talk nonsense to your father, no make sense. Listen to me. If una come here, come talk wetin I no like, I will give una all black and blue. I no dey see, I no dey hide my own. See, una go see chance take talk. I will give una chance, una take talk. Una know wetin? I no dey curse my papa. You see say I come here, come dey say, Abba, you dey craze, you dey mad, you do this one. No. Why real thing dey pain una for body? So that was just saying what he did. These are the daughters and sons of Jezebel. Shut up your mouth. You dey for yourself. Let me tell you one thing. Wait, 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 wait. I dey talk, I go remove you. I don't want you to talk again. See, Mona, wait. I don't spark my brain small. Wait. Una good morning. Yeah, wetin I want to talk here. Because I don't pick one thing. I don't pick one thing. See, one person don talk for here say, papa, pikin wey mama train well, e no go come dey curse him papa. No be papa mama dey train pikin together. Na only mama train una. Na only papa train una. That one goes for that. My own father, if you like, talk anything wey you like. E no concern me. I no dey curse am. But wetin he do me, tell me say make he go wash me, make me come the abroad. Say me reach the abroad, make me see whether me go fit even enter the abroad. Na it happen so. My papa no fit just follow me. You know when we don dey dig am, I never even, I was very small. Because that man, if you tell am truth, he go dey vex. Wetin kill my elder brother? Na I ask am. I was 16 years. What do you know about it? Na him start to dey talk wetin dey, na him start to hate me sef. So you cannot see, I don't want to go into details, but anything small one wey you hear, keep am to yourself. Your papa good, follow your papa. My papa no good. And my own, leave am. If I like, I settle with am. I fit carry phone, I fit still talk wetin I want to finish. I'll carry phone, I'll call am. Me and I will talk. But if you That is what I told. That is what I told Mommy Ekpaka yesterday. I told Mommy Ekpaka say this is the something wey dem be say dem carry go take give Ogbaligbe. Dem go give ayi document at the document. This is not document. This is matter of in case of threatening. Na bale that don want money or that don join police station jo omi ojo shan gbolia. And that thing na Ogbaligbe no dey use here dey hear that kind thing. That thing na say oh against Benjamin. Thank you very much. Speaking, if you speak English now, people go hear you. That's what my father did. When people don't know, they curse your papa, they curse your papa. Me, I threaten my father. I no dey hide my own because he na Naija, mami na Naija. Na he born me. He do me something. Then I tell am few words. Say, Abba, wetin I go do you for this one? You no go like am. Because of something, something, something wey collect from me. Na me suppose job my papa, no my papa suppose job me. Na me suppose collect my papa own, no my papa suppose collect my own. Now una dey get sense now. Ah, your papa go collect your own thing. Bro, you wey be guy man, you wey fit collect another person own for street. Your papa go collect your own, then you go come dey. Calm down. I know say the paro wait, wait. You know my father. Wait now, wait, wait, wait. You know my father doesn't mean if person do bad or na your tribe or one or two things. All of us, maybe we be we Isha many for here. You wey be man wey come here, so you be Isha. You fit be Na be Benin guy. That one no mean say, see, whether you be Benin, that one no concern me, bros, because you are from Edo State. See, no tribal. I no dey follow that kind thing. Like if person wrong, if Benin person wrong, you be Benin. If Benin person wrong, I will tell am say he wrong. Na so I be. Confirm. Na wetin you I no dey fear to go dey pop yansh. See, Bros, I don get bros, wait, calm down, calm down. See, see. Papa dey do evil, dem go dey cover am. If their papa na kpenyans dey wey dey kill small small children, dem go dey cover am, dem go dey because na their papa. Una dey cover una evil papa. One day, one day, e go use una. Madam, na Dusseldorf, na Dusseldorf, na me dey close to your city there. Na me dey Dusseldorf. Which kind person you be? I wan tell una one story. I wan tell una one story. Person dey talk his story, una no wan let am talk am. Wait, wait, wait. Madam, you too dey talk. You no dey talk your story. You no dey talk your papa story. Shey una be Oro? Useless woman. You don hear for your papa? Na your generation be useless. Abeg, you too dey talk when you. Prostitute wey be say oyibo, all the Illuminati oyibo. See, ma tell una one story wey happen for that Oro. Shey una Edo, ma use Edo State. This man dey, he come dey 100 and something years. He come dey kill him pikin dey chop, dey kill him pikin dey chop. One of him pikin came from America, he wan kill the man. Everybody know the man for Uromi. Everybody, the man is a politician. You know wetin the man do with papa? He carry gun go put for him papa head for where for down. Tell am say, "Papa, he hear say na me you wan come kill now. Before you go kill me, na me go first kill you. Na kill I come kill you for here so." The papa no fit kill that one chop. Till today, that one is still alive. Na there, na the papa no last again. Na there he die. There are some wicked men. In case you don't know, that man, I don't want to mention him. He's a great man, a great politician. Everybody, people from that side might know him. That man, if for fit stop them, for not carry you go back, if for fit stop them, but even though he no even stop, even though he no stop them, now he go lie to them. Say me threaten am, say me want he and his wife. You know when you go talk something, even surprise me. As in, bro, so your say me go come pour am chemical, me go do am this, me go do am that. Bro, so your document never expire. Bros, wait, your document don expire. Ogbas, wait. Police tell you say, police tell you that word, say your, say Why they go call your bad person when document no expire, you no come use. You see this Benjamin case, they should stop putting document. Document is not the issue. Benjamin case, document is not the issue. Okay, why they go tell am? I don't know whether you understand. Document, Benjamin case no be document. And they say they dey talk on, so when they talk of document, document is not the issue in Benjamin case. Now that wetin Benjamin talk, that is the fact. Benjamin, Benjamin, na that thing, na that threat, na that threat. Now they carry go tell your papa, come tell the oyibo, oyibo come carry go give Ogbalegbe. That means that if they say no be, that means if that still dey default there. Because yes, na no be make you say who wear shoe. Let me tell you, who wear shoe, na him say you threaten your papa. Police tell you. Because bros, make you, okay, bros, make you observe am. Person e no dey, e document dey okay, and the person no dey commit nuisance. Okay, why the your person go your come airport, they your deport am? Make you think am now. Na e papa jama woman because e no, e dey jealous. Shut up your mouth, shut up. You dey there, be like kid. Can you shut up your mouth? How dare you tell your mama say you shut up? You don go for Europe, dey go house. Allow Benjamin be. You too dey talk. You dey there. Bros, me I never. You people should stop. You people should stop insulting. Everybody get their list. Everybody get opinion. More than stop insulting. No dey tell person make shut up your mouth. You no tell person make shut up your mouth. Everybody have their own opinion. You cannot come. You cannot. They cannot bring you up and be insulting somebody. Everybody, your opinion na your opinion. Brother Benjamin, as you dey Nigeria, be careful with this kind of women o. Na bad luck o. This one wey dey say shut up. Na this one dey sleep with people husband for Nigeria. Na you be the bad head. HIV dey waka. Na you be the bad head. Listen, when I dey stop to dey insult person, when I come person up, everybody have their opinion. You ma, you dey that woman, you see the woman dey talk wetin you don't like. You sef dey talk wetin you don't like. Wey their toto dey smell, they go dey tell you say shut up, you dey there. There is a way people talk. There is a way people talk. Abeg, shameless people. Abeg, make you quiet first. It's okay, it's okay, Mama Destiny. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Abeg, una no dey talk, una no dey insult somebody again. Abeg, yeah, abeg. Three people that just enter now. Uromi, you went wear green. You went wear green. You be Uromi. Go put Uromi for your this thing. Uromi first son. See, abeg. I want tell you something. If you know my papa, if you know am, carry phone call am. Shey you say you be Uromi, abi? Carry phone call am, ask am question. Ask am which bad I don do am since when he born me. Wetin make am dey vex for me? Then come back, come talk am for here. Your pastor, you no even do anything. Your pastor, you no do anything. Your pastor inside. No, bros, I no dey, bros, I no support your papa o. Pastor, you no even do anything. Bro, see, I say, yeah, that means na true you dey talk, because as far as say, because me, I get one woman for here. E pikin wey dem wan deport e pikin, dem even call e mama, "I wan deport your pikin o." E mama give am go ahead. Say me, because na the mama na e bring am come. E document dey under the woman. E wan renew document, na that woman name e take dey do everything. Before, dem no just deport you like that without your papa no involve. Because me witness this one wey dey here. He and him wife, you know wetin he first tell me? He tell me say make me dey watch. If e happen, he go deny me. He go deny me. Na wetin he tell me o. Una dey say I no know wetin I dey talk. Madam, shut up. Let person talk. Madam, shut up, shut up, shut up. Madam, shut up, shut up, shut up. You know why this thing? King, na King no dey curse the woman. King, e no good na. Osem na. No mind na. Na shameless person. Who dey curse person? King, King, no dey curse am, abeg. Shut up. Make thunder fire you, fire your generation. Mommy Destiny don do. Benjamin, e don happen, e don happen. Why you no your beg? Which people? E don happen, e don happen. No, because I say they carry all the witches and wizards come your platform. Just beg, make dem help you, make you rest, make you enter house. All this explanation every day, your papa. You know, when una come just now, you wey be blender. Bros, bring blame down. You wey be blender. That blame though, bring am down, bring that girl down. That girl no sabi talk. I dey here. I go bring Brandy, Brandy, yes, na Brandy. I wan talk to am. Wait. E no sabi talk. Yeah, na Brandy. I wan bring me down, bring me down. Just make dem help you, make everybody enter house. All this explanation no count. Now I dey try tell you. Wait, wait, hold on, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up, shut up. Shut up, shut up. You are my platform. I will block you. That Destiny woman, you are here in my stream. You are making, why are you making noise? Make you shut up. Beg me you enter house. Your pride too much. Remove that Destiny, bros. Remove am. No be Destiny. Maybe they fuck Peter. Maybe they fuck Papa. That small, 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 small wish. Now they give small, small complaint. You dey hear am? You dey fuck am. You dey fuck am. Ose, Ose. Brandy, Brandy, talk. Brandy, Brandy, if you dey Benjamin, are you stupid? Like my platform, you are making noise. Benjamin, they wan frustrate me. Brandy, if you dey Benjamin shoe now, you go understand what he's saying. Please, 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 if you dey Benjamin shoe now, you go know wetin dey talk, Brandy. Because somebody cannot come to your whole platform, you go tell am, dey tell am all those things now. Please, please. Please, make una take am easy. Make una stop. Make una no dey curse Destiny, my mommy Destiny. Make una no dey come curse am. No mind them o. Na poverty dey worry them. Shut up, ashawo, shut up. Make una wait first, make una wait first. If I be ashawo, some people like you can never even see the color of my eye because you are too dirty. Mama Destiny, abeg, I will drop you. You dey support me fine, but dey let me dey talk small now. Me still dey talk for you. No dey reply everybody. Wait, make me reply some. Abeg, na my work. Yeah. So what I was saying just now, that Brandy that came here, Brandy, Uromi, and the other one, and this guy King, all of una, una plan and take come, abi? Because when una came, I know una no be people. We were saying something before. But I never talk anything bad now. You guys came to, you want to change the narrative. You guys want to change the narrative. See, una, no, there is no way. Even though God come from down now, even though God come from down, tell me say, Benjamin, abeg, or no dey talk. See, I no agree. I see na my leg, my elder brother. My elder brother die put for my leg. Shut up, who dey talk now? Abeg, Mona, let me talk. I will see, I will wipe everybody. You might talk to people when they watch. Na person you wan wipe, abi na yourself na you dey wipe? Na people you wan wipe. People wey you wan wipe, egbe or my leg. Say, yeah, the same respect you no still get am for there. You say you wan wipe people. Are you mad? Okay, I'll get respect for Nigeria. You are a goat. Na me fit enter abroad by myself. You are a goat. Benjamin, you People na your go help you. No let all those people come join you. This Mama Destiny dey join you. Wait, I want to say something. My own brother, my own elder brother, died for my leg like this for hospital. Wetin him papa do? Una ask am wetin he do for Germany. I no wan talk wetin happen that time. No talk, no talk, bros, no talk. Calm down. Man no dey talk finish. Yeah. Man no dey talk finish. Yeah, just calm down. But this man, I just dey leave am because na me be his son. After I don live his life finish. But I no wait make papa kill me chop o. No, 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 no. No, I cannot wait make papa kill me chop. Man no dey talk finish. Everything go dey alright. Just calm down. Yeah. But by this time now, use una sense. Don't come to my platform to support him here because by this time now, you know what you need now. By this time, I suppose to dey relax your brain because the stress is too much. You leave my brain now. I don't wanna leave my brain now. Just listen, let me tell you. The painful part, Benjamin, wait, make I tell you, na our government, na our government, na our government wey no dey try. Agbon, any, Usadia government dey try, eh? Agbon, I make it go be Nigeria. I believe say e papa. See, if you don't have what you want to say in my platform, don't just come and be talking, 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 talking. Because I don observe many, many Uromi people. I be Uromi, you fine. See, don't come. You want to change the narrative. No, you don't even know Peter. Una know Peter house for Uromi. The man wey una dey support for here, Peter, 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 Papa. Una know he house for Uromi. Una ba low ball look. Una dey support evil. Una know he house for Uromi. Not that I'm rude to people. Look, I'm not rude to anybody. Look, as matter be, make una dey put am like that. Wetin he do, if he good for me, I no go come talk about am. Now, una even dey make me dey talk about am. When I come, since I just dey read comments. But una come with pattern and style. No dey talk to your papa. No dey this, no dey your papa. No dey that. One Na comment na him we dey read since so. Na comment we just dey read since. I tire o. Just come dey waka like ant wey dey find sugar dey go. I don't know. Why you people like this? Somebody say they want to, they will talk. No, no, you cannot do anything. See, I can stay live now till tomorrow. It's not my children, they do one now. Abi, they no dey do one. They dey do one now. So it's none of your business now. Don't let am be your headache. I fit sleep now till tomorrow again, 5 o'clock. If you get work when you dey go, go sleep o. If you dey Germany, you dey Italy, go and sleep. Don't use yourself compare me. I dey Lagos, Nigeria. I don't work in the bank. Don't mind them. I don't work in the bank. I don't know why some of you are, Benjamin, go and rest. Where they hold me? Why you not call police? Make they let me rest for Don't mind them o. Madam, you shut up. Let person talk. This one wey dem dey call Kingsley, eh? E be like say my matter go bend your neck o. Bros o, Benjamin, see one thing I want to tell you, eh? We no understand all those. We understand all those issues. Say yes, say you dey paro, you dey get so. Only one thing me dey tell you say, I know say you don talk and say like your Bible say make you come back, you no go come. But anyhow, father na father, man no dey talk finish. Na him make us man. You dey understand? So you get any right to know say your papa do you anything? Go back, your papa get hand for inside. You dey get so you get right say maybe say your papa do you anything, say maybe say you wan make down, you make down on your own. You dey get so wetin me no come like say maybe say person go come dey like dey throw mouth, you no down, no, you no count. You dey get so wetin your papa do, no be say any of us support am. We no support am, but the only way the amendment go fit dey, na everybody dey look for say okay fine, even that man wey dey there so go fit still join hand with lawyer to make sure say yes everything clear again. E get the one wey be like say maybe say you fit still take talk to am. Your papa say you no do anything. You still talk and say you no do anything. Shey you dey get so? E get the one you fit still align with your papa. Na passport na you get. E get the one you fit still take enter the issue. You go come back. If your papa no do anything, how come person wey no wey dey wait, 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 wait. Me, I tell you say me I wan come Germany back. Did I? Me and you align am? No, you say no. I first talk am now say you say you no go come. I no understand. Get wetin dem dey beg person. You know, before you dey talk, make you dey listen to person now. Take opinion for who you. I don't understand. Why they take Panadol for other person head deep now? Come to do what? Come to do what? Over sabi people. Madam, shut up. Get how go take beg your papa. Now my papa fit carry me come. Now you wan beg am. Why you no beg am 2014 when me come by myself? Okay. You get me to beg am reach me wey beg am wey no gree. When I come by myself, now you wan beg am. You people are idiots. You know how old I am? Madam, say be idiot o. Mama Destiny dey talk to you. No, person that said, "I will talk to your father, I will beg." Brother Benjamin, Igwe mi we look Ghana. We are not. I don't need my father. Nothing. Wait, wait, wait. If you dey find wait, wait, wait. I don't need my father's money right now. Say, I beg, come give me. Una dey craze for head. For me to beg my Jesus Christ of Nazareth, eh? Uncle, you tell them now they need to stop it. I beg to the Lord Jesus Christ, they need to stop it. Who is that one? Listen, let me tell you. Uncle, you say uncle, be like say no you. Crazy people. There are some age, eh? There are some age you, certain stage you will be in life, eh? For you to beg Jesus Christ of Nazareth, eh? Back in Lagos, Nigeria, eh? I swear to God, eh? I swear to God, gold digger woman in Lagos, eh? In Nigeria, who gold diggers, eh? When I let am talk, eh? If he be mental patient. When I let her talk finish, abeg, block am na, wetin you wan talk? Make we use am catch cruise. Yeah, Benjamin, I wan tell you that thing wey happen for my city. E get one guy, but this one no be you o, because you na you see no dey, the other one just dey fuck up, you just dey commit nuisance. Na im dem carry am. Im mama, because im document na under im mama e dey. Na im dem go meet im mama say, "We wan deport your pikin o," because dem no fit deport am without im mama wey carry am come. Na im mama say make dem, na im mama give dem go ahead for dem to carry am go back. Na im make me say, this thing, your papa get hand, because dem no fit just wake up in the morning, just deport you with when dem know say you dey, your document dey under your father. E no dey possible. That means na the man, na im give dem that go ahead wey dem take do all those things. Since you say your papa don first report you before, all those kind of stuff. And that make me just say I believe wetin you just talk for here. This mama boss lady, thank you, bro. You, madam boss lady, his father can't carry him back. Carry him. It's over. See, that one wey say papa so, if na papa, they supposed to carry am go court. No be papa. Something dey under the issue. No be papa. They supposed to carry am go court. If na wetin he tell the papa, na him papa go tell them. Maybe na your papa come do am. You know, if I never block this boy, you know, you feel you are catching cruise with me or something. It's nothing, no. It's my time, it's my platform. You are watching it. I'm getting your engagement. You are stupid. Don't have brain. You coming to me now, you no get sleep. I say I'll make you no go. You no sleep till 6 o'clock. And na my live stream you dey. You no sleep till 6 o'clock. Na my live stream you dey. They will tell me, "Go ask Google." Me and you go get the remaining help. Who get help for inside? Una no get sense. So I can leave you to talk. You can just talk your nonsense now till tomorrow. If you don't want me to talk, I'll keep quiet. I'll be watching you. My life is here. It's my life. It's my platform. Okay? Get sense, man. Get sense. You are not Some of them, they send them. Not be all of them you go dey gree. If you just see the one wey dey talk wey no correspond to you, just comot am. Dey comot them. The one wey correspond, you go leave them. Because some of them wey you see say they come here now, they wan come dey attack me because they see the way I dey talk. Because some of them, they wan come dey think say they dey, but they no know say na turn by turn. Wherever you dey for this planet, na turn by turn. If e no happen to you today, go happen to you tomorrow. Mama Destiny, Mama Destiny, I wonder, Mama Destiny, I wonder, person like you now, you wey be man, you wey be king. Me, who get gbeme? Who get gbeme? You stay in abroad, right? Jamie, you dey? You stay in abroad, right? You stay in abroad. As a man, now you are going to, when you dey my live stream, you dey challenge me. Me no dey go work tomorrow, but you dey challenge me. Me and you now, you dey think am. Who dey okay? Na work me dey, so na network me dey o. You dey night work, you dey disturb yourself, and you dey worry yourself because me go soon sleep now. You go still dey your night work. You dey worry brain join am. Bros, no worry, everywhere good. Everywhere good, yeah. Everywhere good. Okay. Everywhere good. We feel for you, and we understand wetin dey pain you. We understand wetin dey paro you, understand. Only Wetin dey paro me na live stream me dey do, my brother. Na una dey Bros, bros, I'm doing my live stream. Yes, now. I just have time here to do it. Na make we dey with you now. If we no dey with you, only you no fit dey now. Na make us dey with you now. So you are just here watching me. You are contributing. Fine. Anything you see here, contribute. I'm doing my live stream. We dey with you. Only wetin you for do to escape that your dad before. Na when you go after when you dey work, then you go change your document. Then you come remove am comot from under the. Una advice no dey make sense. Una advice, eh? Una for advise am. If you too know, tell person. Na now you wan advise am. No be now again. No be now again. Mekwe blame Moria soso. Well, take blow like Government, na blame Moria soso. That government in Nigeria try. Wetin make we run every Igbo. Everybody. Favor, good morning. Mona left Favor. Morning. Over sabi people, na good morning. Good morning. Na no go. Yeah, I dey hear this one I dey talk. Na dey hear everything one I dey talk. This one I wan help now. Dey talk na man go sleep. Say tomorrow, even till nothing tomorrow, he dey available. Una sit there dey do. Una don get sense for life. Person dey talk, person no want I wan help sef. Dey really dey talk na say man go sleep. He no dey go work. Una don get For your information, those ones they are not helping me. They no send money. Na question that they ask. Na make am be like that. How many people since when? How many people don give am money? How many people don give am money? Abi Thank you. Those who have done that one wey talk to you. Na question dem come dey ask. You for do like this, your papa for no do like that. Shut up your mouth. What do you know? Who say dem wan help am? Who do? I mean, since when we dey talk for now, which person don tell am say, "Oga, bring your account money"? Which person don see alert? People wey wan help me, people wey wan help me since don talk to me since. They don talk to me, talk short. They don comot. They don't get time. Okay, Benjamin, you when you come here, come dey argue your papa. Wait, now you say me all of us comot. You say me all of us comot now. Mo comot. Mo leave all of you now. Me if I call you, me call you when you talk, me call you. Ah. Did I call you here? Who dey console you? Yeah, who dey console? Abeg, carry your console go that side. E go happen to you. Make me come, make people come console you. Abeg, go that side. Who dey console? Who send your console? I dey do like. Put the screenshot. If I wan give her something, I no go come here come dey talk. I no dey make mouth like una wey go come. If I wan help anybody, I go help am on a low key without nobody go hear am. Dey hear me so? Me with una no dey the same category at all. Mona no carry my name. Na truth I come talk here. Because me, I no be like una wey be say una get too eye, una no dey see. You dey hear me so? Me with una no dey for the same coven. You hear wetin I dey tell una? Mona respect una tongue. I now understand. No be lie, I believe you, mama. No vex. Mona respect una tongue. Me and una no dey the same category. No be lie. Never. That coven wey una dey fly, una no go see my name there. Okay. Una good morning, mama o. Yeah, yeah, people. Good morning, bros. Una no fit tell person make dem beat me, talk I want to cry now. Okay. Dem dey beat you now. Una no fit tell person make dem beat me, talk I want to cry now. You understand? My God. This TikTok. Brother Benjamin, some of the way they call your platform, na mock dem dey. You suppose to dey select them. Madam, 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 excuse me. I no mock Benjamin. I feel so sad for him, yeah? Oh, where, the day wey that thing happen, eh? The day wey that thing happen, eh? Listen to me, madam. Listen. The way wey you do dey talk, eh? You just dey talk something like say, even people like una no even get help. You understand? Don dey do something like that. My brother, I no dey brag. I no dey brag. I no be like una wey dey that Nigeria wey dey do blah, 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 blah. Nigeria, madam o. I believe you. See is, you know, I no dey do blah, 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 blah like una. Which country you dey? Na Nigeria dey. Which country you dey? So that make you fly come here. I dey UK, bros. No be you, bro. No be you, bros. Who dey say no dey Nigeria? Who dey say no dey Nigeria? Wait, wait, wait. Who dey say no dey Nigeria? Who no dey Nigeria? Na bros. Bros Benjamin. Bros Benjamin. You no dey Nigeria. You dey UK. I dey UK, Baba. Wait, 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 wait. I hear, Baba. You dey UK. You no mean say you dey UK. No let me talk too much o. Abi you get money reach go pick one. We'll give you money. No worry. We'll give you money. Bros Benjamin. Bros, bros, bros. Yeah? Senior man. Bros, talk. Senior man. They hear you talk. They hear you. I no dey against you, senior man. I really feel so sad. I feel your pain. You get what I mean, yeah? I feel your pain, yeah. But I no want, I no want. I get you. Your account there now. Don't worry. Tomorrow morning, tomorrow morning, tomorrow morning, you'll hear from me. I don mark your name o, UK man. I don mark your name o. You go send money o, abi? Tomorrow, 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 you'll hear from me. No worry. Tomorrow you'll hear from me, bros. As you understand, life when we dey so, nothing. This thing when it happen to you, I feel the pain so much. Make I tell you thank you for ground, abi? Bros, no wahala. Make I tell you thank you for ground, abi? Tomorrow, tomorrow you'll hear from me. No worry, tomorrow you'll hear from me. This thing when it happen, so, okay, thank you, thank you, bros. This thing when it happen, if it happen to anybody, if it happen to anybody, so no let anybody bring you down. Say, oh, no be you be the first, no be you be the last. I think you understand. Thank you. God bless you. So no let anybody put anything, say, oh, na so, no be so. It's not the end of life, Baba. You go, dry bone shall rise again. Na wetin Bible talk. I say your life go even better pass the Jama people wey dey the country. And you no be dry bone, you na fresh bone. So nothing dey happen. I think you understand. Benjamin. So no shaking yourself, Baba. Thank you. Benjamin. Nothing do you. Thank you. Thanks, bro. Yeah. Bros. Yeah. Your this thing, they are asking for more details. Apart from account number and bank, they are asking for some names. So I don't know if you want to DM or what, because they are asking for more details to send to for that account. They don't even need more details. This is Nigeria. They don't need more details. No, I'm telling you, the app I'm using, they need details. They need the first and the last name. Yes, yes, like tap tap, like tap tap, tap tap always ask don't even ask the details. Okay, okay. Once you put this number, well, okay, once you put this number, my name will pop up. You will see the name. No, no, no. Benjamin. The first name is Benjamin. No, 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 no. Name dey show. They go ask you your name as a fresh person. Like tap tap now, they always ask of name. Always put your name. One. If they ask of name, because without only the bank name no go solve am. They always dey ask of name. That name, see, before I do that 20,000 yesterday, I tell you now when you come call am. My name is Ben. My name is Benjamin. They are asking for last name, Benjamin. I go just come the line. Your full name. Your full name. They need first and last name. They ask. That they ask. Ah, I put Benjamin there. They ask last name. No, na their instructions be that. I will send it for you then. You want me to send it now? Yeah, send it to my this thing, my DM. Send am now. Try to get admin. Okay. You go give admin the everything, the information. It's because you are using tap tap. Maybe that's the reason why. Tap tap, na tap tap. Even na tap tap I dey use too. We get different apps. Na tap tap I dey use too. Na tap tap me sef still dey use. Na so like say dem be one Obaseki. Mama Destiny, you don sleep. Oga, they send you to me. Wetin concern me concern you. Why every time Mama Destiny, Mama,